Kakabsat nga Ilocano kada ibanag may samanen nga panagbitukol iti buksit ti intay maimatangan iti daytoy nga kanito ken kastamet nga malanitan manin ti bibig ko. Inyo na nga ruden ti asawa ni Rosel tinagala iti innapoy ken adobo nga pato taton iti kastaket adda kano iti inna maingal ngal damdama. Dagito iti nakaikamang kakabsat nga nasisingpet nga ibanag naglalo dagiti nagluto ay ket permi nga ragsak iti nagdibu iti daytoy nga kanito. So nga rod nga ibidjok palang isuda ta siyak tumet iti sumaruno dayta ni Inchang ket dijay ni Rusing permi pilyan na aminin may samaysain nan dagiti karkarne nalpasen ni Kenneth nga nagala ket dagita ni Angelica no permi nagado nga makmakan kakabsat nga Ilocano kada ibanag ket sige urayan tayo nga makaala ni Rusing iti inakang kanen tapnon iti kastaket sumarununak meten aya o permi daytan umaynan ipakita kanyak dayta inala na wen adamet ti microphone na nga hamang agsasao isuna dayta sa nga bunton iti pinggan na ang malagto iti kabalyo nga kunada sa permi nga ikatawa na o nyan nga ragsak na ni bakit ko alaen nan ti cellphone ko ket siyak meten iti sumaruno tapnon iti kastaket daytoy tiyan ko ket permi nga agbito-bitukol damdaman ni ibusin da meten di Shanghaien kasano madaytan siyak tinagalan o nangalanak amin pidutak amin dayta kakabsat ay nakaawan iti palagpasin ni Ronald Vlog no kasta nga punsyonan o inuna na meten may kadwa gayam dayta adobo nga pato ket permi min nagbuti-bitukol ti tiyan ko ditan nga baak so kasto iti strategy na numapang kayo iti punsyonan awan iti bain-bain agala ka pa'y kidi iti silupin wen kasta ti kamayatan no inka iti punsyonan spaghetti iti kay kayat ko hanak nga ginnapoy dita ka baak no diket ka adok ti spaghetti taagday dayetak ay madigayam tubigat na klata nga agdayetin haan nga uso iti diet no kastoy nga ado iti makan dayta pa nag-diet mo baka iso pa iti kumutungam ket iso iti pakatayam iso nga ure nakalulumagnak ay ki itong tungkwak iti pa nag-diet ko sikaman iti mangan iti nagado ay ki permi nga agbitukol dayta buksi mo permi kaaddo kumapay iti agala tanakad ado iti masida ngem daytoy pinggan ko hanamot kaya iso nga rod nga napangkulat tang ginawat daydi kutsara iso nga pansinin nyo daydi isim ko umabot aging gana daya Santiliza kulle. yan si Ate Rob pinsan ni Rosel o kain tayo yung nga pa nag-isubsubo mo na lang Oo ako na igin na po ito na may kata-pimples Ben, awat ko garo pati na ko igon. Man tayo kabsat. Han. Kumakain na Ito ni bunso no. Oo na. Kamu na ko pagdigusan pa lang dito. Oo na. Ayo. Oh. Nakatolya pa. Kumpanang ni ba ni? Sino man dita? Si Nicole? Nicole kin na. Ikaw tsaka si Angelica. Angelica, orin na lilim-limong niya. Kasi nga may isa. Si Jasmine. Justin. Jasmine. Ay, Jasmine. Oo. Tapos Angela. Oh. Ano Tapos ni ko. O si oo.